Daddy God, your word talk for inside the book of Psalm 121, for verse 7 go reach verse 8. E talk say God dey keep me from my enemy and e dey protect my life. God dey always protect me, both when I go out and when I dey come back. E go protect me now and forever. Daddy, today I pray for my family and my friend dem. Thank you wey be say you carry dem give me, because dem be gift wey be say money no go fit buy. I dey ask today say make you bless dem with better health, make you bless dem with happiness, and make your presence, that love wey you carry, make e dey for their life continue, continue. I pray, Daddy, say make dem find better comfort inside your presence, and make dem continue to dey enjoy your peace for every situation wey dem dey face inside their own life. Na so I pray am in Jesus' name o. Amen.